nkhani ya bwana Sattar tizayikamba siku lina lake ICP yakazamaliza ma investigation yawo. Koma lero ndifuna tikambiane za Amwenye, ma contractors madoba ku Dubai, ku police ndi ku MDF. Za MDF tisakambe zambiri. Siku lina lake zapangira video yawo. Ine nditakhala president MDF ija nditakuithesa ngokhala ndi police kuli mayiko ambiri kunjako ngati Nauru, Palau, Grenada, St. Lucia, Samoa, amene alibe chani defense forces alichabe ndi police. Koma zimenezi zakamba siku lina MDF apadelera ife ya Malawi. So ungafuse mafusa ambiri akuuza kuti zinthuzi zikukhuza chani national security. Ndi mmene zikukhuzira national security sindingakuuzeni atola nkhani sindingakuyankheni mafusa. Aku parliament sindingakupaseni ma documents auku chifukwa choti zinthu zikukhuza national security. Izo tizike apo ndi za siku lina. A police chimozimozi. Koma chimene ndikufuna ine ndipange zoom in on ndi madoba anthu amene amagula zinthu mala mwa boma. Kodi zimene zizayamba litiro. Number 1. Number 2, tiye ndikambiane za Dubai. Ku Dubai amwene kulibe ma factory oti amapanga ma spoon, ma uniform, tinthu tinati. Kuli ma company chabe. Munthu umakasegula company kumene koko kuti uzibera maboma oposa ngati athu. Ndiye zimene zachitika apapa kuti MDF yasaina chi contract ndi Azuneth kuti apange supply ma personnel carriers. Ma personnel carriers yo magalimoto achokera ku United States, achokera ku Turkey, achokera ku Iran, achokera ku chani ku China. Kodi ifeyo nchifukwa chani tikungokanika MDF ajatumizani anthu ojaja atatu pitani mukapange negotiate contract ndi company imene imapanga zinthu zimene tikuzifunazo. Amene ineyo ndakulira ku Livingstone yakwe kunali secondary school kumeneko. Secondary school imene yo akafuna chimanga kabasa kamapita ukagula chimanga, akafuna nkhuni basa amapita ukagula nkhuni. Olo ng'ombe jati siku loti ana school adire nyama basa amapita kumeneko kukatani kukagula nyama. Masamba chimozimozi procurement school imapanga yoka. Ndi uziwa zati panomba kwa bwera IMF amatika mupange chani procurement procedures ndekuti ma contract mupereke kwa yena public chanjani ndekuti kuli department ina akamati office ya public procurement ayangane zinthu. Koma amwene zinthu zikungoti sokoneza akungoti bera anthu. Mwenye wa ku Dubai abwera kuzatenga contract yoti apange supply ma uniform. Abita ku China kukagula ma uniform kupereka nsonko kuzati pasa ife chimtengo uku. Ndiyoti yeye apanga zindalama za nkhani. Ndiyoti kuti apesetso contract imene yoyo ndizija zikupezeka kuti Karim amakayika ndalama ku account ya ndani ya DPP imene amayipanga control bwana Mutalika. Zinthu zochitisa manyazi, zinthu zakatangale, zinthu zodabwisa nchifukwa chani tikuzikakamira. Amwenye wachokera kutiko. Izizi za public procurement izi. Kodi malamulo amene wakubwera bwanji. Amwene ineyo monga munthu wamba kumene amagulisa ma uniform ndikuziwa. Kumene ine ndingapeze zimene boma likufuna. Kaya mufuna mbali, kaya mufuna ma spoon. Factory ndikaipesa. Dziko lake limachedwa chani China. Kuli ma website ambiri kumene koko madeinchina.com, kuli AliExpress, kuli alibaba.com. Upita pamene pa Java akuuza mukufuna chani factory ndi mufuna zambiri bwanja. Ngati muli ndi mwayi akupangira ship okazibwera. Ndikuti boma litakhala kuti ligula chinthu palokha litagula zinthu zimenezo tax free. Kumanena kuti okay mbale izizi zikupita ku police IMRA ija kuipanga clear kukutumiza munthu kaya mukhala ndi atache ku embassy ku Beijing kaya ndi ku Vietnam kaya ndi ku Bangladesh kumene kumapangidwa malaya ambiri kumene koko ka munthu kapita kapanga negotiate ndi company tifuna zakuti ma specification okay mulipira ndalama za boma kutumiza ku bank kulibeso zoti kaya ndani alowe pakati iyayi. Kodi nchifukwa chani tikupanga involve amwenyewa amene akungoti bera taonani mabasi ya
bullets ndi wanderers anakagulidwa acha. APM anapereka ndalama kwa dolo wina wake. Munthu uja ndikuchaja zindalama za nkhani ndikupezeka kuti basi ija mtengo wake si umenewo. Ndi kodi chikuchitika ndi chani? Kodi inuyo simungangolephera nokha boma kukhala ndi ma structures onena kuti awawa ndi amene azigulira zinthu boma. Ku MDF kuja ukhala ti asilikali inake office inake yachani ya procurement kufunika chako okay panga ndi search pa internet iyo kaya muntumiza munthu akapange check validity ya company mukagwirizana kumene komusaina na contract zonse bwino koma zimene zikuchitika pano pa amene ndi kuba amwenye atikhalira masana ena ndi mwana the racist amene wona ku police ko ma uniform ena ndi aja makagula mbali kuchani ku Dubai double triple mtengo wake. Dubai ndikutiko ndioneseni pa mapupa kumene kuli factory yopanga mbali kumene kuli textile factory ku Dubai ndi ma shell companies kumene koko ndi kanthu amapita kumene kupitisa golide kasinthisa just corruption 101 ndipo mukangomva kuti company iyi ndi ya ku Dubai muziwireto zoti basi pamenepo pachitika zakuba ndiye zimene zikubwera apa zachino zune Sattar zachina ndizo ziyamba dala titha kuzisintha zimene zozo mbayi kupanga zinthu zipatoka kwapempha IMF aja kwapempha World Bank umanena tikuona nga ndalama ifeyo kuti munthu agule chani mawaya ako Eskom basi mupeza ka contractor kachika kuchajani zima million pamene mawaya aja kungopita pa alibaba.com mukapeza akugulisidwa pa 2 kwacha ndeti kuzinamiza chani tikufuna tisangalase ndani tikufuna tioneke madolo a procurement chifukwa chani anthu anakapanga procurement kuli madolo kumene koko I have my cousin who's done that koma kodi chifukwa chani the goal ya procurement izikhala yoti ugule chinthu chabwino pa mtengo wochipisisa osati kumango zibera mmene tikuzibera Malawi. Inezi kundidabwisa kodi amwene zinafika apapa zinafika bwanji kuti amwenye azibwera kuti dira masuku pa mutu deko makhala amene zima contract $18 million US ukafufuza bwino ndekuti pamene ko half ikulowa mthumba mwake ndizija zimapezeka kuti ku account ya ndani kaya kunalowa ndalama chifukwa choti amaziwa zoti akangowapa sa awa ndalama alandira contract ija abela boma abela Malawi iwoso zawo zilo ndiza mukupeza akayika ndalama 145 million ku account ya ndani ya DPP imene amayipanga control bwana Mtalika kuchita nayo manyazi chifukwa choti chani amafuna azikapanga supply kwina kwake ndiye ndizimene zikuchitika pano amwenye atikhalira pansana ine nditakhala dolo kumene koko nditha kuthesa zonse kunena kuti inu ya MDF department ya procurement izikhala under parliament izipanga scrutinize ma deal alionse kuti pange requisition inu mukufuna chani adi kufuna mfuti zakuti okay parliament kuja madolo akhala pansi pitani pa internet kusakasaka kupanga requisition tender company imene imagulisa futi zimene zozo ship it directly ndio tayimara pa border pa jasayika po nsongo boma liziyenda bwino everything will go smoothly koma ndi chifukwa chani ndikumapezeka kuti nemphebo to yandi chitira nsanje koma anyway that's the story